akhirnya trip perdana ya dengan duit. Apanya perdana? Iyalah, mancing pertama sama kamu kan. Kita coba dulu ya guys. Udah mulai tidak? Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi bersama channel ATS di Pret ke atas dulu. Dari sini enggak? Ketemu si Bolang. Bolang kan? Bocah petualang. Mana tengok ikannya? Nggak ada ikan gabus ya sini? Ikan gabus? Boleh tengok dulu. Di mana mancingnya? Di parit di sana. Ya Allah. Coba angkat, taruh bawah Kak. Pakai apa ya? Ini pancingnya ya. Tapi ada itu pancing juga. Iya. Luar biasa. Ditajur gitu ah? Enggak? Enggak. Ada nampak anak aja. Di sana ya? Sini ada juga enggak? Ada. Malam abang dapat gabus ada anaknya juga. Iya. dapat dari pancingnya ini yang dapat. Enggak. Itu pakai Pancing yang ini. Ini yang putus ini loh. enggak putus itu. Banyak umpan kalian? Umpan cacing? Enggak pakai cacing. Jadi pakai apa? Udang. Iya, udah belum putus. Mana nyari udang? Di mana? Enggak berpancing. Rumah kalian di mana? Ya apa abang tuh pancing udang. Laut itu. Iya. Enggak juga lah. Mana? Mancing sini aja lah, sama-sama. Kami mau nengok. Ajari kami mancing sini ya. Ikan keli ya? Banyak orang mancing sini enggak kan? Kau mau neng orang mancing? Apa mancing wi? Nggak ada orang mancing pakai kayak gini. Nggak ada ya? Kalian harus saksikan ini. Ada? Iya. Pernah dapat? Enggak di laut. Mau di sini. Ikan gabus suka makan ini. Gabus kecil pun mau kalau lapar. Iya. Mana tengok? Boleh tengok? Tengok. Rumahmu di mana? Oh iya. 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 Itu baru untuk laut, itu yang hijau. Nah, yang hijau itu untuk laut, yang itu untuk ini ikan gabus. Hah? Apa? Ikan apa? Dalam kan ya? Hah? Iya.
Boleh lah tanya ya. Angkat lagi kan ya, tengok dulu. Gini. Mau Dimas Basbon. Iya, masuk ke YouTube. Wis. Siapa namamu? Reno. Reno. Ini adiknya? Ya Ilham. Ilham. Alulah, pancing mahal gak dapet ikan. Pancing itu. Seru lah. Wis. Dapat 2 ekor ya gabus ya. Itu celana merah tuh tengok tuh sana tuh. Kelas berapa? Kamu? Kelas 5. Iya. Ini udah sering dapat ikan ini. Iya, ikan gabus. Kalau Om itu tuh nggak bisa mancing tuh sana tuh. Baju biru tuh banyak gaya ya tuh. Musim-musiman ya? Kemarin tuh pemancingan juga 2 hari dapat. Sekepar. Di sini kemarin juga waktu lama juga penyebaran Hmm. juga 2 gabus. Gabus. Tapi itu Om tuh pun nggak bisa mancing tuh. Serana merah sana tuh. Minjam satu nggak mancing muka? Selain di sini, di mana lagi tempat mancing? Tadi kami sampai ujung sana tengok. Baru sampai situ mancing Mbak. Paritnya bersih juga? Bersih, cantik. Iya. Tapi kalau bagus Itu tadi di sana juga kan? Diamlah kau. Ketahuan ya. Shh, diamlah. orang beli pancing itu berapa? Jangan ditanya harganya, mahal betul. Betul mahal. Lebih ada tuh di tepi tuh, iya kan? Tuh, tuh. Ah, itu anak apa? Jadi anak apa? Om itu yang bengak berarti tadi. Nanti lah Om ke ujung sana. Ah, itu bolang-bolang. Ah, itu yang paling nggak pandai mancing tuh. Itu bolong. Udah, Dek. Mancing sini. Kita ngopi situ nanti. Gak. Susah kali dikasih tahu.
Males. Bukan males, rumputnya Mantap guys, mancing kali ini. Sepertinya strike-nya, apa ya? strike-nya besar. Mantap lah. Orang mau domain. Segini tadi kan? Iya, salah. Spotnya cukup mantap juga. Tapi kita istirahat dulu ya, Ngopi saya. sambil ngopi. Yuk ikuti terus perjalanan kami di YouTube-nya ATS 17 Andi. Jangan lupa subscribe, comment, and like video ini ya. Ini teman baru kita, teman mancing perdana, Bang Dwi Baskoro namanya. Dari Solo tuh guys. Lah. Kan belum. Iya istilahnya. Ini bapak tanam rumah itu. Hah? Tanam rumah. Gila. Cantik tuh jadi Honda nih. Tak kotor dong. Bagus di apa, di plasteran biar nggak kotor. Paham. Saya plasteran harus gonggong rumput bareng dia kerja. Tadi nampak kue gitu tadi terus. Kan kue lo. Itu Mana? api ke sini kan? Lupa. Ambil lah. Ambil lah. Biar aja lah mas. Ambil dulu, kita ngecek apa tadi yang ada si bolang tadi.